chumuligereri aiga nensoko TV umuroberi nensoko bwakire na ande buna twagotebeti kururi tukuria igoro tukabeke post nene Ben mugakwikira ese studio na nene mono no musae umusae okubwatani wa ne serikali yes yeli tukuria rero government of the day nigaro mwegereri wemeroberi ya serikali na nene mono nigagukwanera mono siasa ya kurue county ya Nyamira Ntagete tagani turamwari baga geko arakurike gesonge kenga cyuso mtandao na ndegora rosia ro video bwenge none garako borosia akuburuka gusi gesongo tetara kwana naye century ya beno ora igwerio giriae Ben urakwa ni mugusia sound osia berte mugusio minto to tengerete ase TV ya Soko TV moroberio weke kwa breakfast kose kemambi dede bakwani once binambia mure kenge ndengere na mabukirebya bagusibole mole Nairobi diaspora mwensi na bakwaniri njengoro kuna Ben Mugaka ingire Nyangoso village township ward West Mugrango imeya Nyamira. Okay. West Mugrango mbwata abantu babira Diana umurumi nono ara umurumi no mete muguru nere abanyamatuta aba motori nchino musamaro jino munyamatuta aba samaro n'abanyamatuta asini ni tuga asini ni tugocherana segenteke asendage nani ngolioro mukuma kero musamara gotarire anya kwale kila manja make comment aba mangi kwa sababu ta kwere ni yakabera mako kwa sana wete Ben umugano getere ule kana chide tere igwete umungina nero bugato murubiria abana baye na bakuragira ogenda oteba na bekire bikombe ibere lakini abasamaru ngo bari gwetere dirisha abana n'abamente gendeka abamente ngumungino bamigire basamaru maite tugata bono iga nebegeta amachare kire aisaine kujakira gwe serikali ibigeta amaja mange sana serikali ya rugiro bukimo lady nendera ko yora abantu lakini bono mwede abantu bakwe minja itari makosa abo baravuba rugiro bukimo kwabo egoboroboke abo bono bonge bore abantu bakubona bwa bolete bakwe minja barenjara bakwe minja rabu batari kurenjara barenjara mukumbu rugire bwana koragera bateti koragera tuwabaletire toko baleta baja ko complain nanki mwaje okororo beni nachakira abo ase on a light note gekogera twachakira abasamaro nande nanyolende nyaruka ya minonera abanyamatuta mbara nande no muno nabatebye abasamaro baro bari gwetire dirisha mungino bari re bikombe bitatu bamenda mbaje bahitara bamendeke mungino aje go go gabiri bitatu abegete odega baguri bikombe bibi abebingi nakinakubuli apa Kenya iskaba gendete kwaura serikali ni yarigite una wate biringo ba rugiro bukimo bonga abantu batati korage ukimambororo Ben ukimambororo man ukimamboro in this way chigas bone gura serikali ya Kenya kwanza yasoa ya William Samoei Ruto musikedo sigede sana mondo lenge hustler una njega he fought hard aka fight and barenge strong wajibes bakanya zaka makonya kwa president ya Kenya he understands emejanda abantu bagwetera ne joblessness he understands because no mundo lenge hustler uchakirete gukora biashara kwa nchingo ka hari elelu igari kwa nyengo me that time ngoko yarenge chibasi chinga sana so you can imagine where he has come from. Okay. So we call the program ya Cheers abroad paira bana banga sana Cheers abroad bakaros chi bilateral agreements chiko garanto baende kwa Cheers Jesco. Okay. Yes. Haya ko goja mangana affordable housing program yo kwa nyumba cha abantu balibeta batenyariti ko turn slums into modern city even our counties when the game one gets we speak abantu no bali site wanda kwa gacha bali mchengo so muntu akolete mangana roofing no wali umuntu akola wiring no wali umuntu akoze chuma no wali umuntu kwa gaje fundile kwa gacha no ere akuzende employment script ye bone eli kire se eso go tendo biroro pinto biroro the ground yes mwede create mwede ese manifesto ya Kenya kwanza iga tena create jobs ase how affordable housing yoka or create thousands of jobs
because they can take it almost in every county. Lakini bene kero kwanira amangana ya emirimo naraba Kenya bangenge mona abasai babire bagwesokina gotebanga mirimo tiyo Kenya nabo gatwara gatia barayiba soki batebire mirimo tiyo Kenya Umete kasi abasaba bange boni ga they should understand boni ga chikasi tiana nge job izo montaga ndo finye computer kana sebo saigo chia reduce njikete boni ga zira konyo muntu ni gazi elio ilume iyo koboko ili skill ilio wanda kasomera skill umuntu akona wiring imagine umuntu ko sanda somjengo no game asomera ta wiring for example naye musiki naye asomera ta wiring ko zidaya na like aende gari atene building apartment yengima abeke wiring umuntu natika ko the same nand of course tago tigara lakini mini ben tigandara ku police wali gaji maite serikali at some point kwa nyumura yewe satara ikirato table on skills ngaginera tatebeti unafinya computer unapata pesa unafinya unapata pesa we have nero or digital jobs injiro actually almost President William Ruto he has been pushing aba jumbe basa aside some funds bagache chihap in every constituency where according kwende agreement nyise jesco na USA nyise chinde mosai karansta west mogrango ose kitutu masaba ose borabo ose north mogrango ai karansta ne computer ya colleagues ka Kenya you don't have to go to USA ose Canada ma colleagues ayo colleagues ne computer yao at the end of the month work on US dollars okay yes okay kwa tebire ubugima bwa bole so mtandao kirabura so mtandao binte byo kwana abasaba bange na rale bagutwale siginyina bire bagutwara controversies bagate binde ben yagoteba nere gwe ko bimanyete umaye do muske nili tu siasa tu ya abantu bakora siasa na emotions bali okora siasa li let's sit down to agree onye tokora manage tora manena ideas tali tora manena at personal level for example when you must go to president kuruguzi utanga lakini mbe zenko boli ari akonye kwana ko boli ari ikara denke mu minister I supported him for 10 years bali bako na mbone na tini ko support e bali ko morama ba motagite ikara denke serikali male powerful bali ko support egere abakonya kale resources gocha usi ikara so gari zikata kwa tinguru bali bako mu support ono siya zikito okora oyo munara ko boli Ben is a lucky boy era gutoka hali ni serikali ikirengaki nagiye ko ari mirubiye serikali urarorenga ne practical ngo koreke I don't want to, okay njikana lenge school na admire siasa ya Moscow William Ruto ikara mu chumbe during 2010 constitution tiago pinge referendum that's when na mwanje tengaranje mundu yombia so 2013 ngatoka ndesa idea serikali lakini ndio mundu tawasa kweba kile tuwaka chiko cha 2017 after 2 years na lengeje support ya William Ruto tuwasali kule serikali ime tole serikali lakini tulenga ndo pale against serikali so paka I remember kale William Ruto alikuwa changira aba na boda na mama mboga alikebiriko tuwaka titia kazi so wana na as much as in serikali ime na accurate ya kazi yes okay kwa kiruji kinde serikali ningo betega sikinde serikali ime nengaki because uru na Ruto mbale kwa ngakieyo ai no musai kora ikaransa muri SMS igoire igabuya no murai wense at least mwararore maita bakenya babwate birengera libya mubasa kuba igino na bateba ngamba tatagiti korora akaroko nyora abantu bagocha sama chimia kwanyora abandi bakire se meganda bagocha bahurubika nibara kwanyora ngachinga kichinde kwanyora rende bintu bire bagukwana I can say one Muske President William Ruto no muntu kotekera basaya number 1 njekana lenga Nyamira linkara ngole okero Koba MCA 2022 na what kende yons but I said ndekete chama ya president ya UDA mbolibo MCA bakantegerera bakantenga kiota kete tukaenda nominations ngabwa abantu balenge bone ngaiwe ticket ya UDA ngachikuboli chiko cha MCA township board yako bana chama ya UDA data kete bantu bataka kuna ngo bali muntu bali chibesa bamwe ticket direct correct so chama ya UDA ne kwa democracy ne kotegerera umuntu number 2 ekara mandamana lenga agents William Ruto akableed na basaka batena kakinji sita sokaleki to kuana ngaina go said basaka bakanga gocha akabatena keto merene X app to kuana bakanga gocha Facebook keto kuana bakanga gocha uyo muntu rata ntamete tekera bantu kuana baro na bona Ben ko kwanira abasai naroche mwabwate group gali kuri ku Young Professionals Forum timetinga abasai abanabo barasesa idea serikali nekirenga kenu timetingire kibuna abasai ekimbiga Young Professionals kelitwa chagetie etwara na as young people twawera to support abana chasa mono na intipaka tueva it's good na intwono tujanga plan for our tomorrow boniga na intwono ndo batu no support uko what happens at the end of the day ngaito tojo ko chikochi
That's our focus. So we are not competing. Wasn't kiombe na rucheno ko usana na nkoro rega ti na nkoyo ba to mukutano the other day awa to bageta na ngoro and to ntuntu ko barwani we support them njeba mbanda ke why second angelia mukutano wa next na bango genda ombakareki ba support because ntuntu competition njebe ko manyana na wale mukutano yo kertwa kwa to yo nde gusi professionals pagantenda bange kerunga batente ke timanga na keroko nimbwate bintu bintu takaraki tete kuli umbe to kutaka ke keroko kerasa kabatenche I'm good ko be member. Okay. And because I support you know by the way young professionals because ye chate claim wale na roro nera na bwate group ye nuko murukomo chairman no chairman to ikaransa nera ugali nera na roro ngobono teneta basaba in our group yetu our interim chairman akaro kuna duke chate haya no gari na bwate kiombe kia we have said even our chairman tumekubaliana na yeye duke ntuli na competition yuko rwani kiombe kende we are ready kukaranza na baro to kwane torona to kwanya basa bagusi na cross Kenya so far maybe mwara kwanire na moguchi korongeri mutu arobomo already we have a roadmap we are working on so in our next meeting we'll know what to do maybe we can incorporate them batch to kwane mbaro ro bali bakubuli gaben sekiombe kinu kia young professionals kera twikaranse no moske duke gaiga igatebetere ni gumotete kurigereria siasa kurusi korekini morales moko gende approach oyo monaro gateba gaiganga ekwamba kororekana young professionals ni gikundi kia rosibu ketete ko koba chikure cyayo cya somura ibwense are you thinking maybe mubutoreji ngwali moso association ninga because mbara abona bona babo gali batebanga tutete tuligere litororenga ngaituko ile sera ite yanchirana omwe teboni go moske siasa there is no way to avoid siasa no ta ko no beke kanisa hata tete mangana siasa njike kanisa ya nenga iga amanda manako beta ni mausi kanisa so siasa we affect so ubune kiombe na ino we kamwe align buya asamugo ko benefit okay onye serikali ko totegerera we kanzi mtuta support serikali okay yes ndocho yo mintoga igante nyakaroni yote banga ensoko bwakire watching live kurobo gitutu bwa mate salimia Ben Mugaka alafu historia gusi young professionals singe bwate byongozi babere alafu ikere twin one abona matena ki motebiga ntobate kembe ko na duke ejate ekindoro ne kende ko na Douglas ugali ntundu compete iwabere twin one pinga na bire twin one ntundu tayari bakolega sana bara bonds ko joined ndrikota na keke kabekia so we have no problem ayebuno mo member ikembege moge tume kabine fesa oliyoko ligia political bargaining osemu bwate biche ntambe na mutatu chokale binte bindi ko chibosi ikene ntwa cha kere beyond politics na moto support mondo in business to konyo musanya wale gozine ega serikali me oyo gosagete gozina mondo katera to mo changara chako katera kwae so mondo kana maju to mo kenda enda maju so ndo was problem ndo ntoli na abantu basiasa because kera open no mondo bali baba support mondo lio na bago chibabe na inte so far maybe emerobero rero mo achakire gose bantu bali mo akara konyire nekiyombeke no we had our inaugural meeting so in the we are working on our roadmap in our next meeting we'll know what to do yeah ni mate twakorore umwancho muri ni gotore na Ben Mugaka ubugima bwa umete sencho bura so mtandao na kitu akororere mambi yabona na maswali ya mangere kinende na senchira abana togenda tekogambanera no musawa yomo olio otabwa tubuoba ogatebanga nigare nimero 2 ya serikali ya William Ruto na namono nigaru musawa kurwa se county ya Nyamira asama tukabwa kwabere gukwa na Nyamira bura ibororo no bwatenchira yago ko bateba nkiye koro chekere Nyamira ikiyago sekebe kwagero gukwa ninchire lyo chakwa kwa nibere Nyamira Ben tutarika bono Nyamira ndocho yo mako boliga Ben is talking about the UDA please ask him if there will be justice served to those Gen Z killed in demons or is just compensation to my so account ya Nyamira about mangana Gen Z bali ba affected na maandamano president already ajero mondo neutral president ya low side of Kenya ku faith odiam nera jora tene de kyombe galigyo compensate abantu aba affected so umuntu reko fight for abana aba I don't think naye webenza yabana balye achikanye begasa ngao because the president ya rojo umuntu neutral onero akonya ko koraki ko na chibese cya abantu baba affected so I believe they will be sorted
Ben I think bono essential Diana letali boli elio igongo hold tumaye so Nyamira ntubugate commission abantu abange sesi ginyeberete controversy babo chukumusana kwaba bateba a commission nere bwenete kwa we mandate yo we evaluate manya abantu una bayitetwe bali bakorete gekoruba ikibusi weke gambero nahonye chi family chikonyora gento chinyore ne president yakire yarosirie a committee etali enshirain deseli chikoliense yake don't you think ye chere mu murayibwense atayete siekerera egetekenene the president no what the powers you appoint and also ngia ndo in office batende again to get lakini ba supportage president kada president yamajina anda na ba supportage because my take the critical sana ese kwa bantu bore babata max already na bara mo supportage more kada tena ande barche die nyingi that's why rojo na kiaro task force ye sort out abantu abo being affected Ben ayo makuru kwa Hillary agoteba iganya mache boli beniga ekera kurigereria ensi yaito ya Kenya mbuyere kiuchumi mono asense moya kenyoro akurwa abantu bamino barusi bottom bachire up chumi ense na kiere jengda tebaiga boniga gwete simiao umuntu uri kenyoro kya nyangozo village hustler fund akobate simiga anyoro eloni yao ya hustler fund onye takwa tekende na bako na ya ko liko sabe ke biasa ka chake the mwagwere na nda chibese chinda recommend number 2 kato ngada chikura obosie nyomonyolete chibando obosie duka kwa ngo 250 woni ko bosi boli ko 120 130 yao bano ujumiki mo wao obosi boli ko duka kwa ngo 250 ekara tata na serikali ruto kana sere president boniga obosi bono boli 130 ando nyolete banga to bintu bya bakora chiproduce katel challenge ngari ya kanta kwa kana akataya chibando chiko produce dimogondo ligo lyo chibando okodi nalo dimogondo kero kosimeka chibando akaraduce yo fertilizer price fertilizer na tubugata magena buarenge bali nabantu barengo ba munyora babori gichiba janto bayo mwazima wasiri mukuru kingetuma temura na barengo chikatel getonero ni control mwazili na gusa buteretu ngakibatari kibusi wike gambe ta buteretu moya ta buteretu moya to lakini ndo kuba kibusi wike gambe ama swara yo moya to wana moya te muntu karusi office mwete kumuruhusu office wako kile bado already kwa discipline because mandate ya take wataka kitanya kwa tabia already one of the very disciplined guys ko boni mwanchumuri limben muhaka tolena rasi studio essential ya bana togenda te kokwana nere abangi narole moko murangiringa Ben ne blogger ya UDA ayo ndanara bateba Ben mbiyari lakinende egenta ago chokora mona atige go post nalio aranyare ko bakoligichikura Ben no kokuligio lekero Nyamira lakini utaraso ikizikiro kia Nyamira te dora kwa no boraibwa Nyamira manye ukubuli riswali igokora aho boraibwa Nyamira korwa so mtandao wasengo gendole nse kwa abantu na bakalemera kengwa nende yobo post ka ya mwana kana mangana Nyamira injini bwa role models one my role model number 1 agoro kuna Donald Trump weso kwa ndo mtandao X karalenge first time liet alenge president kama ya tangani in every 10 minutes algo tweet so nje politically nere ngolete nere oje muntu kuna Moses kudi of late ana atakira wantu muntu kuna mujumbo katundu no kuna Elijah Kururia somebody nje na bonde iko bona mtandao no berete ngaki ugo deal na backlash because you are very divisive abantu mbabwate bakurwa muina ambale batagete bakotegera baraguru muina bawo ko bolia mabolia manene kana chakere na ko post egento kya abantu banda amani nini maybe paka bali manyete na naka iguru but nowadays umuntu akonda abantu mena nero sekena ndo nyo cha nje I don't back it so serious Bintu ya Facebook ikwera Facebook bikwera ubwo atubwimba bwa bene personal nando nubwo ati image yote ko present mu Senate Nyamira orengere tukikuriyo burayo how do you balance so ngwamboria igoro ya mangana Nyamira nje personally amangana mbugwana bwa personal tikobeka Facebook only share mangana siasa bona wanza mtamba kaja tena ko post ruto lyo kakora post ato mina mbatenja platform yana igere for politics not family affairs so asa mangana Nyamira njasa young boy na kindeta Nyamira naona akajiri kanisa ya Nyamira town ime so ni ndo jikeli ndo Nyamira ndate ko kina so I feel kortwa take de mangana devolution tuonyole chiba sinyinge sana
billions of money mwete billionaire mo umuntu akwe billionaire mo ukoli okole okuya abana baba mpaka baje ko billions of money twanyoreza account of government of Nyamira. I think njato konya to chiro lena chia account neke that's why ngakiria serikali ya mugavana Mutangani njira na ingano mutetezi wana ndo mutetezi wa banyonge Nyamira idina kuna kanya kore akaricho nyaga zinini township yoka so my focus was in Nyagitali ya Nyamira na every dispensary ya Nyamira mali but wona igwire ya jiri Nyamira county ngima kwa kida bugango sana nkengo ile sababu geto kyagara nakina so karana ka Nyamira na ka chira na kora uberlezi yane yaro muntu mongino mogote bwate besa ko tumoya besa ya mali yoko nini skalia Nyagitali ile njafu nanya ko complain yali then muntu renga mu waziri maybe umukora banga keyo na tima itraki nendo musani onole akatoma baskali bakambwata ndi Nyamira town ngo tare street ndakwa tikendo monana ngabwatu ngakwecha that was the first time na bwate ngakwecha ngaiwechera ko police ngawe kume ngateba sandi wana bwatu abasa bakaja bange sana police abusiko bakalete shida finally ngaigorero nege ndongo bwatu ngili na bwata na kinya kitatu bwatu mali yoko so nje I believe njino mutetezi wa banyonge yeah so again ndo kana kwana boyo kweze kwana Nyamira town tubwati street lights inji chipara chito chiri chimbe as we speak today njiko chiseto kana Nyamira ndese itoka tiko ganda kakoraraka aseki karimbro ya tule para yatsigwitaka na ndi town ntibona tule township ward imagine township ward ase town center what about imondo kale village maite Ben abantu bali bagurukwa I think primary health care givers ababali nsa baguna gwetana stipend ya serikali ko banitiri 2500 kibe sikikari cyabikirwa sa location ye mirobeli ya serikali ekigo cha in millions na botura billions ngo wenda jiro bayo konyole county overwhelmed na expenditure bintu ketembira where do we find a balance to manyenge county ye temirobeli ya bekere gokorwa yegwente gokorekana eka igo kibe Nyamira chikoliwa kibesi chikuliko but this time now jiboka fana kwa yakana 6 million as salary 6 million as salary na ne president kwa 6 million kibesa chiro chinjiro esida to bwaze to komisiyo kibesi ya Nyamira yeah na bono ndo bwata barai ase county ya Nyamira bakurigirya mangana ya bobu tumeke gwikibese so far kene ngire bakorire kwene kebona obukurumya ase county yibwasiri mwe shida barai abange abarai wikaransa bari bakwa shida mwe ya barai especially maybe a senator bakukuga bakuga bana yanda ya miti ya bakende mundu yokira yo so bado mananjiro ngo munyonge taranyora haki yawe ndakonyora kwa sababu abantu ba exchange kibeza igoroga bati kumananjika kumianza kwana kulika irube gochie kyombe kya ECC wateringa obukurumi mbora se sector gusigute ubintu mbere bigendere bitari byase county Nyamira kwana kulika irube gushandonse na aligete and even some youths they have been doing it last week in Balengali ECC but I think korona abantu ambabwa tenjira bako mpaka na teba juzi na okora wono na bege to mutandao okora wono mo eposi yeto ye county kwata bairi mali yes kwa sababu I don't believe in I clean I don't believe it kinendo matege kwa magana okoro botati akaja wara chinga gichinde evidence na ndiba kwenda ngora bakabayikire ama etayiga no mugusi okwana anane mono ekara tuyigora mwendo bwata abaibye bakora mugusi Nyamira ari ngo munga natugire bwate dosia lakini naro nani sen incoming senator okay Ben bona tena proka Ben gwatebiro bukurumi oyo nakamanyika ina tebe mu governor nakamanyika ina abantu aba ECC ndubata aba MCA ndubate senators nabarwe bamanyika ina yororo urite yuraire getambokero MCAs they have tried but aba MCA abantu ba MCA they have tried lakini wono sangira ba jake process yawe ko impeach ko zene governor osangira abantu mbora bagwata interest bakara osne biashara ne county bana bali yaba MCA balenge 20 bagora batatu mudwana na committee threshold liyo ko impeach governor yabe problem ne problem ba Nyamira so toma tena impeachment ibiri chaje ase bunge ya Nyamira na chionzi cha renge tubosa iko okay allegation ji arengo ande chile clean cha goje senate okay na amangana ya renge ya MCA gutwara chi nyumba ibiri chi aba MCA ukira boni nganga kikiranire mangana alia muske babo nzoro jafu Steve Mugaka ba karazane president bakanya so oni as we speak we have one speaker kwa kunanya baro and I think in the world the election ne kadenya ward kwa sababu na ile ngoma mzee weka kadenya okay so IBC atangaza ndo baada wa chikora jia kadenya
Okay. Nabono tigato chigo cha sura so kulia Omoseneta Ekaunti ya Nyamira. Ukira boni inki kiagere to gachako unkyo tajire to MCA ukaenda utachiti ko ligi no nyeno MP ukaenda Omoseneta. You know, siasa ina moya siasa wikotwale focus, wikopime. Obo MCA asengo fourth no mwemizi wale boni yageti ne igari na bamu hapo. It's like my cousin. Ando jire tamu. Oyo riboniga. Ne kura sto kwa kirege tuwe kure kajige tuo to wake tuwe kama. Number 2 umuntu rumo jumbe Steve Mugaka. Bado kabisa nka kabisa. Na malizo kana baba wote. Aya bono nani kanyora basandi bande bae beira bangi Ekaunti ngima, especially the young people. Kurukutu mazaba borabu North Mugirango. Actually under North Mugirango ando mwe tena jimo North Mugirango. But I come from West Mugirango. Gatari bango ba transfer bache kungakira WMC Township Ward. Kikiaga ntaboliye kikoro ekekero ke ukava Ekaunti ngima. Kikoro kuno Omoseneta. Abasani aba barunga kora bari mirimo maitira bo gutigira abasani onyore bagendete gutimba amaje. Abasani yao. We are in touch. Diana. Eketabu kiasa kali kwa Diana, do not despise humble beginnings. I believe asigi ntukireke yasa na uzangia kutoka hapo kwa make sure ntikia bere. Pone as we speak yo mondo with the nomination ya UDA Baringo. No mondo tu olenge drive. Okwani mshahara 70,000. Woni kana buy ticket ya UDA. And God willing na kwa Omoseneta Baringo. So and I believe in small beginnings and I believe abonanya zako zangia teketa ko make. Kwanera bono igoro yobora yobwa uchikoretera abantu banyamira baboigwe babegekara rende ben go charu kwana so mutandao. Bono kuona ku Rwense Soko TV. Njenge ndonate abantu baminto. Thanks for this platform. Abantu baitu banyamira. Na momaete twabera tokonya billions of money. Chibese nyingi sana chiko cha Nyamira. Chenda health na mangane education ebirasi. Mwara chuse kirasi ya ECD ya Nyantaro kitutu masaba. Kile kia momo ka imagine 2025 essentially to ikire to wale kirasi kia momo kitutu masaba Nyantaro. Where toko tumiri chibese nyingi sana chi education. Toko nyara account in every financial year. Yama kutoka to wale kirasi kia ECD. Ona mpaka nzina kia problem nere. Inza kwa chance yako Omoseneta Nyamira County. Indone everything kwa allow. Kwa sababu I'll make sure ewe se etengire ko chamangana education korosie birasi ko mwane pasari kubeka mariko nyegetari korosi para tie ko sino ne shilingi yamo. That is my work. Ti Koba ko asri ko sembe intimidated ko sina ne tokenda Jones na forces nyinde Jones. I'll fight for the people. If I have to die fighting for the people, I'll die a proud man kwa sababu nitakuwa nimepigania watu wa Nyamira. Tia turaenda bono na Omoseneta bo the current uri bono roro Senator Kongo. Ne nagende to koli mirimo yae na nagende tukuyorobiri. Ngakiro chobo koli ribwaye borobu different kira chikorente kirogoswa. Senator, I can agree no mondo someta buya omaederi chiko lakini asa mangano work of activist bono njinilo ja ni motanga ndetake aso go fight for the people. Ndo jana ni mobwe aso go fight for the people. Oramorete tatabeko 1 to 10 asemere mako ndiro wikira bonika ile ngora mubikira aso 1 to 10 I can say abongo mwa 6 kwa sababu orwane ile county ya government ya Nyamira kuchibesa nyingi of course ya mentor lakini kama ne commentaru ba orwa tawli kuruma ya baira nyendi cha kolega aso nangawono nange county amwe kotena kie twasukire bosia obo activist yo kwanera mburu biyo na ate togendere ne kerengere likonye wachakire obo activist yo ndugu ya nembodu na ki you are fighting for the people. You are taking a bullet on behalf of the people. Because I believe na njeno muntu nginde from bogo parties. So tikangora rights jo muntu chiko wa ji according rights ji awanda konyora. Ostene free medical service awanda konyora. Wazange muntu ko leke. O change danyolete. E pasa ri mwana anta konyora kuri nyombe mwana mutaka wazange muntu mwana mutachida ko leke. Oiro. Ndune everything kwa allow. That's why I want to fight for the people of Nyamira. Okay. And as a bio and ya Facebook ngota na Nyamira first. Before even me, Nyamira first. Then bono kuligore Omoseneta. So far maybe mirobero nire kwa bere gukora ikirani abantu banyamira. Kenengere so far kwa ra kolide mirobero ekoboro kinandebe confidence inga Senator kagocha Ben Mugaka kagocha na bago tokolere mirobero. Number 1 na gotebina ngakini na bwate twe kabe kwechera ngotena nyegetalite bwate maliogo. I was fighting for the people of Nyamira. Eringiri kwa rigyo before number 2 I have even the people kwa nyabantu baito ngo wari chini ya match. Ni kanisa ngo na michango nini abantu gwata mabe.
ta lazima nyo kutangaza kile ngatona na konya tanya lebe kwa road. Okay. Ben ani unarafte Ben your life might have to mtandao. Da hungira ndiri maega iga. Agoro African cinema abatabeli Italian ngoro ku Barnabas ondali agatebaga ase omuchu Nairobi akoboliga. Ben watabiro kurwanira abantu. Otaba justice for the people. Batekara to koligereria jigensi chia kwete. Justice tera akorekana gochie sebale. Nande nonye n'abantu bande nigo barigeretinga n'iki bestu abantu wente koyegwa mayikora magima babere burungi. President n'abatebikare n'omuntu ogotagerera. That's why nere nabayigwete bubekara bana basiriti kumugwabo at very young age. Nakiki batenga kibesa chiende chikombesete chifamilia chiba abantu babererigwe bago chibesa bali basirite byasara byabo bayegwe batake byasara bya build back again. So I don't think in serikali yasumeti. Yako bana yasumeti na ngotera wasikombeke na ndira tenga pesa. Ye serikali ni bwete bitamtam. Bana. Abande batane piripiri. Ile bitamtam. Ndo cheno yonda kuboriga kanga Ben bono gaiso kirie kuryo burai na bwate resources gosobe kiremiro biryo kwene kyabona kurya ro burai basenchira Ben. Yeah. Actually yesterday I was with my friends. Let me say like my campaign team but we want to go mobilize for funds. We have set aside even to Jogor. We are going to propose copulate abantu talking on a football tournament across Nyamira because I believe I'm enough football. Into na talent side, you get to be a tournament to across Nyamira. It's good to kuambia watu siasa. At least to call together Konya community. Yango someri lyo moerio na dole gotenga Ben, you have been posting that in senatorial seat you are going to earn 1 million per month. So it means you don't have manifesto for Nyamira people. Your interest being is money. That was exciting. I'm going to earn 1 million. No mushahara on a woman way senator. Can I colleagues in 1 month now can 1 million. Yeah, you gave it to no Mondo Omoseneta, Omoseneta 5 years, 2013 or 2017. No, when I go 2017, Paka 20, Paka 1 and Soloni. I want to have a mushahara, 1 million Keromoti. Or you banyo road. Omoshahara Omoseneta or Umbanyo road. Oh, you not 1 million of a road. The guy, I open. General open Omoshahara 1 million. Can I annually? You put up a sunny. You put a problem. You put a school fees. I want to support. I don't mean like 1 million. But every was actually going to be Vitara Trogi. I'm working hard towards a goal. Yes. Is it 1 million or people? 1 million. By personal interest first. Najikotanga na kwanza. Obwajubuliriri ligotolenda Ben mugaka semambia boda batebanga magania bene nigakoba busiritangani ayanda mayego chara kinenda kerako tatebiga galitangani keke kya tute abantu bali busi. Ben wayetebirenga abantu banyamira utete gukikubaya yegerera mono. Nane no mono rorenga kibachikokora bakonyoro bokoreriyo biya. Musaye naro kurigireti skali. Chinga kichinde go sustain yobugiba bwoko bange n'abarayi ba kisiasa ko baye gasiengo sana nkiura matebe njira matebe njune politician endo ngonya 48 laws of power njiboni ni bwata basani bana bare wana siasa bachole bana batarajo nede kotabana do not outshine your master ikine go ratwanya kuleta na barabuya to go outshine your master. Number 2, we can do that hard abantu bako Nyamira, especially the young ladies, you know Diana. Even give you woman rep, abo MCA, no jumbe. Mpayo mbali de kubuli biroko. Usangie ward, abantu bako chikuna abasaja puka. Wazo na abasa mpai. Abo woman rep abanga na puka. Wana mo exact kuno yomje goroja abo woman rep. Singa soki Nyamira. Tuwa kiro mondo chikaunti ndiko toba swati abo patana ki. Woman rep ile screen kwa na ki. Kweli ambo yabaje oleta. Ona ntu toko jona ndaba ko tu e ka vanengo tu. Woman rep wengo tu. Njira kina tebera na basa banya me to actually we have agreed. Kana bango tango chika Omoseneta. We have agreed nekero kyo basanda keroki. Ekebe kyo mosai. Ekyo mosai. Ekero kito itabende we. Ikabo mosai. Dadu muntu koreka na bia. Nando muntu koreka na bia. Nando muntu ra abanze ngento bachi.
wanarudi mondo moko Ben isa uriye biro tikanda gusomere ujumbe ya moga gando cha mtandao Facebook wonte nga turi kusoma ujumbe cha WhatsApp au teba honorable Ben Momanyi you have coded saying you would transfer young people from other parts of the country to vote for you and that you will not vie for MCA because the incumbent is your cousin, not vie for MP because is your relative. Doesn't that expose you as a leader driven more by personal interests and family ties than the democratic principles and service to the people? How then should the youth trust you to champion their future without favoritism or manipulation? Pando wale kitito nyako baruzi oro no baite no jago saf ai nimbate haji yoko safa bantu banyamira na ne kaya ngora ase space yere abute yor asna le space yere ne aso Seneta why can't you I go ngankwa na bantu banyamira bange chance insafa bantu banyamira. Okay, yes Ben conversation yeteraera na arori chi message chinyinge sana umtandao abantu babwate binte binge batete gukuburi tate ngo ari bagukwa nenkwa nayo yo mwelio mbuya mona sogocha sichinga kichiri chibwenerete na sinini na ndo chorigiribaga because yabo no muraibwe serikali obu wabasaye basaye batagete kumanyanga no chobaire state house next time gocha gochonte no chobaire state house bamanyo bwanzu bwa serikali bamanyo bwanzu bwa serikali irali bageri orubirengera byo byo mweli ndete kote yaba kusiba minto korukisi na Nyamira especially Nyamira asenkorwa kakikomuranje siasa terachaka ndokwate myage bero siasa mutala gwanja mwa serikali yaboni garibaga era tokore mirimo kwanza tumanya kwanya siasa chiko chaka kwa sababu tokweminja umuntu nero kubaga enyama tokweminja ngo yaleswe tutala kwanja tuloroba hake tutiwe kumurama tikina como sele ara to kwanza minto trizo turanyora siasa kiwe katumanya ngana tokwanda kuchi boniga as we speak tutagete tonyora chipara jingeni kusi abana baize banyora chipasomi kuchikasi nini bintu bine bichipara jingia so ketu support serikali yaboniga ande akora bwe mwanje tomoirani gaki na rakoli myaka 10 omwana umutakana na kakirire gentige tigakole tene ekyo mwali byandu banyamira gaki nabasore nako bakogwa komosi nje Ben mwaka no mwana asomera nyango so primary manyete mejande abantu bagwetera kumoranje 2027 imukye mwana mokena na korumuze ko chigoro omwana ino bigelia ino momwabokero Koba Seneta elinda abako fight abarwandira abantu banyamira mwana wachibeseni ya Nyamira chikora magendero tuwari chipara chingia nyekitachi tuwara mariogo abana wetu banyore pasari nemere mwana na mwana tonyora se county government Ben ya se kandia yemo kwana nabasaye banyamira kiara ndo chibaro gotebanga kwa baibire asa baitu banyamira na bateni chinchake football tournament na hari njitake wana okole bikaro nabasaye across Nyamira iriya gato abasaye banyamira bonse pias bali mundi gireti bone mambi aboni tubase ko twara oganye na kawo twara billions of money omanya ko woli kero woli no mosai believe in yourself woli wa MCA woli wa kumandrep woli no bochumbe no bakaba na woli biro nge bimbiri bionde abasa bane kuli chinze where I come from noche emyaka nekire abasa mbare bone bale senate bachorte wale older than me wale jisenate wana njengo wale Seneta bade na Ben no mwana how okay yatokolera wood Ben yotevire burayi bono mbutageti bantu bagotugo batageta abasaye abuno tukole nere panchiri tukolia rero niko twarenge na Ben mugaka nigare umwegereri we serikali ya William Ruto na mono asekia makia UDA na ande nigara liri tene ninga nabwatera ngo yuguchikorigyo burayi ase county ya Nyamira Koba Omoseneta litali ne Osentio nyango gwera ntuligisa munyegi gatatu kyumurobeli ensoko bwakire tochikoba no mujumbe wensemo ya Nyalibali masaba oyikire nere tonyaka batutware engwana ya bono mambi Diana kora hancho mwanchito morgere tiranga wakiringambi ya mnaso gusangana itwe nande chinga kire tochitumwaligani Ben mugaka ndo chemo bwatamangana mangi mutayite gusangana ere tumwaligani chinga kinde anyareka gusangana abantu kurwa se county ya Nyamira kwenda sibono tikatunyare toko mwalao anyareka gwikirana nabo igotwariganya mugeni ndase studio tunyare tokogenda gusangana chinga kichingo gotebanga genda utuma ujumbe yago ase namba yetu studio nabega somtanda itu na Facebook nabega YouTube nensoko TV ne roboso bomoxi